Tapi jadi sakit. Pemenang pertama dari Palapa 03, Rizal, nomor punggung 29. Ayo. Dipersilakan kepada penonton untuk semuanya diharap untuk tenang. Gol, gol. Gol. Gol! Cewek. Semangat, semangat. Sama-sama. Bisa, ayo bisa. Ayo, laki. Farid gol, Farid gol. Oh, Farid gol. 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 Bapak. Bapak. Gol, gol, gol. Seng gol. Gol, Bare, gol. Gol, Bare. Seng gol, seng gol. Seng gol, Pak, seng gol, Pak, seng gol, Pak. Seng gol. Bismillah, gol. Seng gol, seng gol. Ini dia. Gol. Putih menang, putih menang. Hitam menang, hitam menang. Eh, tado. Seng tado wasit seng tio. Lapangan. Seng gol. Seng gol. Gol jua. Gol, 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 gol. Ayo, gol, gol! Seng, seng. Gol! Gol, gol! Seng gol! Seng gol! Seng gol! Sekali lagi, untuk penonton diharap untuk diam. Seng gol, seng gol. Bare, seng gol, bare. Seng gol. Seng gol. Seng gol.